Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 13 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 6 te leh 9 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ chi htaꞈ taˇ deˇ. Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te yawˇ htaꞈ shoꞈ shaꞈ piˇ ve le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ te laˇ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui te gaˇ ve k'o, hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ chi lehˬ, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te peuˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ tuˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ naˍ maˇ pfuhˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ miˬguiˬ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ lu diˬ ve shaˉ hkiˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve hkawˇ yaꞈ nyi kaꞈ g'a kaˇ chehˇ-aw le. Aˬ htoꞈ ma ve le k'o, chaw meh suh aˉ k'o, chaw ha ku meh shehˍ nyi hk'a gaˬ aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ kaˇ jaw taˉ ve, chaw chi suh laˇ k'o, shehˆ haˉ hk'a gaˬ aˉ hk'aw k'awꞈ la ve ceˇ. Awˬ lawn peu te haˉ lehˬ yehˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo hk'awꞈ laˇ hkaˆ pfuhˍ aˉ piˇ k'o hkui ha hehˇ mawˬ ve ceˇ. Nyi haˉ te haˉ k'o awˬ hk'aw leh yehˬ miˉ hpeꞈ lo ceh naˆ aˉ leh k'oꞈ-e ve ceˇ. Shehˆ haˉ te haˉ k'o lehˬ, mvuhˇ gu tcuhˉ peuˬ ceh te aˉ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Yehˬ hk'aw maˇ loꞈ la ceˇ. Chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ g'a kaˇ jaw ve awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw naˍ maˇ shehˍ. Yaꞈ nyi chaw suh laˇ k'o, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh chaw suh k'o, chaw tuˍ peuˬ aˉ k'awꞈ shehˆ haˉ shehˆ haˉ g'a shaw ve, chaw teˇ g'aˇ suh k'o shehˆ haˉ shehˆ haˉ g'a shaw ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ liˇ teh leh te laˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ naˉ. Chaw teˇ g'aˇ suh laˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ dawˇ haˍ ve pa taw, dawˇ haˍ ve geh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ te piˇ ve awˬ shehˆ haˉ tiˉ kaꞈ ca na-e tuˬ maˇ heˆ. Shehˆ ha pa kaꞈ ca na tuˬ maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shehˆ hk'awꞈ kaꞈ ca leuˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ haˉ shehˆ haˉ k'oˆ ve chaw le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaw piˇ ve awˬ chawˇ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ha ku chi suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ haˉ k'awꞈ la ve maˇ heˆ. Maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ k'ai toˇ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi, shaˉ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve teˇ k'o maˇ heˆ naˉ. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hpoˆ mui a k'awꞈ k'o maˇ dawˇ maˇ gaˇ, yehˬ hk'aw lo dawˆ keu laˇ ve, yehˬ hk'aw lo te kuiˬ kaꞈ te laˇ ve, chi hk'e ke li kehˉ li te laˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ chaw naˬ chehˇ a ve maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ a ve, chi hk'e kaˇ ve k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ maˇ suh sheˍ htaˇ lehˬ, kaˇ ve deˇ deˇ yoˬ maˇ k'oˆ tawˆ, suh htehꞈ tiˉ k'oˆ tawˆ la ve. Chi ve a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to g'a suh tuˬ ve awˬ pon, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to meh yawˇ suh tuˬ ve chi teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ-oˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ cawˇ a ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ jaw ve hk'e le k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve maˇ heˆ awˬ, suh aˉ k'o shehˆ aˉ k'awꞈ la ve kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ suh sheˍ htaˇ awˬ ha ku te toˇ ve k'oˆ tiˉ k'o hpehꞈ tiˉ k'o hpehꞈ la puiˉ a. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh yaꞈ nyi co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ ha ku chi awˬ to hk'aw tawˆ e laˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ shiˍ leh, Paˍlaˍdiˇsuˆ co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo k'ai ve chaw ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve, mawꞈ k'aw meuˇ lo ca k'oˆ guiˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shawˉ pawˍ k'o shu yawˇ htaꞈ hpeh ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ ve yoˬ. Hk'a mvuhˇ hk'a na te tuˬ yoˬ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ yoˬ. Jawꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Shiˍ a ve maˇ shiˍ a ve maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e g'a te tuˬ shiˍ a ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve awˇ nyi teˇ nyi gaˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ k'ai, awˉ lawˉ peu teˇ nyi piˉ laˬ chi k'ai ve lehˬ, nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw leh, bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ tuˬ k'ai ve, shehˍ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw leh, bon hkawˇ laiˉ ceuˬ maˍ ve, yaꞈ nyi lehˬ maˇ k'ai-o. Yawˇ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ Siˉmonˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ kuˬ leh awˬ caˍ piˇ pa taw, Siˉmonˍ ve yehˬ hk'aw lo yawˇ awˬ ca caiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ. lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo yawˇ yuˬ laˇ ve naˍ manˇ hawˉ k'aw htaꞈ dawˆ hkoˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ shehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ, Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le, naˍ manˇ oˇ chi hk'aˬ ma hk'aˇ ve 300 hpfuhˇ ve vaˬ, 300 ve chi ve htaꞈ hawˉ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ k'o hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ leh tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Yaˇ miˇ te ve htaꞈ taˇ shuˍ shaꞈ piˇ, taˇ tawˍ taˍ piˇ. Yawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve nawˬ hui hk'aˬ htaˆ ga piˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, ngaˬ awˬ nu geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ. Ngaˬ suh leh ngaˬ tuˍ htaˇ k'o shehˍ tuˬ ve naˍ manˇ htaꞈ yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ shehˍ laˇ peuˬ. Nawˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ teˇ yanˇ, yaˇ miˇ chi ve te taˍ ve kanˉ ve awˬ lawn nawˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve yaˇ miˇ ma te ve taˇ heꞈ chi ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ manˇ hawˉ k'aw chi ve htaꞈ htaꞈ ma taw dawˆ hkoˇ ve le. Dawˆ hkoˇ ve chi nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le k'o, a shu yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ suh k'o, naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ tuˬ chaw naˍ manˇ hawˉ k'aw chi htaꞈ g'a dawˆ hkoˇ leh, teˇ pawˆ tiˉ kawˇ kaꞈ yawˇ ve k'awˇ k'oˍ hk'aw keu piˇ-a ve chi Yuˇdaꞈ chaw hui te ve awˬ liˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw laˬ ve hkehˉ chaw k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ tsuhˇ piˇ leh mui-a laˇ k'o, naˍ manˇ hawˉ teˇ jaˆ nyiˇ jaˆ g'a jaˆ pfuhˍ piˇ ve chaw ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ liˇ. Yaˇ miˇ ma chi awˬ naˍ manˇ hawˉ chi ve htaꞈ teˇ jaˆ nyiˇ jaˆ jaˆ pfuhˍ piˇ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ dawˆ hkoˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pfuhˍ piˇ ve k'oˆ chaw, yawˇ ve nyi ma leˬ ve, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, haꞈ ve g'awˇ ve lehˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui te gaˇ ve k'o, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw leh bon maˍ liꞈ ka naˆ 15 ka naˆ 11 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ haꞈ ve g'awˇ ve chaw cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e kaꞈ haꞈ ve g'awˇ ve chaw cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chi haꞈ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve, paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh, zuhꞈ kuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve haꞈ g'awˇ ve chaw k'oˆ chaw cawˬ ve, htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh ha k'aˉ ve hk'aw ga piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chaw haꞈ ve g'awˇ ve chaw hui hpawˇ lo chehˇ leh tawˇ yaw ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ taw haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ taˇ nyi bawˬ, taˇ g'aꞈ k'o, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, ga piˇ g'a ve hk'e ceh, ga piˇ te piˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw lehˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, nawˬ hui te gaˇ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, haꞈ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ chiˇ piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ laˇ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yaw taˉ leh G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ taˉ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui geh lo haꞈ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, yawˇ hui meuꞈ ku kaˆ ku te ve, meuꞈ ku kaˆ ku te suh ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ga piˇ g'a ve hk'e ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ ga laˇ ga laˇ k'oˆ leh maˇ ga piˇ ve kaꞈ maˇ te tuˬ loˍ ve, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo sha hteˇ teˇ g'aˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo chaw teˇ g'aˇ chaw aˉ poꞈ kaꞈ paˇ-e te veuꞈ a leh mui-a leh zuhꞈ a laˇ ve g'a mawˬ htaˇ, po htoˇ hk'e ceh ceh kaˆ ve nawˬ maˇ kaˆ laˇ k'o, kaˆ ve chaw ngaˬ awˬ pon hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Kaˆ ve hk'aˬ hpanˍ laˬ peuˬ chi hk'e ceh veuꞈ a kaꞈ mvuhˇ kaˆ teˇ ngaˬ lehˉ hk'awꞈ lehˉ hk'awꞈ hpanˍ laˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ sha teˇ chi ha k'aˉ jaˇ ve pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aw lo k'oꞈ-e shaˍ nawˬ aˉ poꞈ lehˬ teˇ maˬ yuˬ-e laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh sha teˇ g'aˇ aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e ve, aˉ hk'aw gaˬ leh hpfuhˇ laˬ ve, kanˉ awˬ lawn laˬ ve, chi laˬ ve, oˇ ve laˬ ve te leh, haˍ g'awˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ aˉ poꞈ piˇ tuˬ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ a yawˇ leuˇ leh yawˇ kanˉ hk'aw tiˉ g'awˬ te k'ai leh, mvuhˇ htiˇ la htehꞈ po htoˇ ve, aˉ nyi aˉ htaˇ ngaˬ meh yehˬ miˉ hpeꞈ zaꞈ laˇ ve chaw chi ve a, aˉ poꞈ feuˉ la k'oˆ piˇ a ve law. Po htoˇ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ leh aˉ poꞈ yuˬ leh haˆ k'awꞈ g'uiˇ tawˆ leh ca nyi ve teˇ yanˇ naˇ, haˍ g'awˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ chaw kuˉ keu te leh suh law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw suh ve le. Kaˆ jaˇ leh haˍ jaˇ leh suh ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ aˉ poꞈ lehˬ yuˬ veu laˇ k'oˆ leh yawˇ kaˆ jaˇ ve a tawˍ daꞈ leh g'aˇ ve kaꞈ, a mvuhˇ neˇ hkui ngaˬ aˉ poꞈ lehˬ g'a veuꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law dawˇ law dawˇ leh oˇ ve a tiˉ dawˇ law k'ai htaˇ, fawˆ hoˆ naˇ maˇ cawˇ ve dawˇ law kuiˬ aꞈ ca piˇ-a ve pa taw oˇ ve a dawˇ law leh maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to Ponˬ laˬ htaˇ yawˇ hkanˍ g'a kaꞈ teˇ hkui hkanˍ maˇ g'a leh kuˇ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Pa taw ngaˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ ve dawˇ law kuiˬ te laˇ k'oˆ leh maˇ te piˇ ve, ga laˇ k'oˆ leh maˇ ga piˇ ve taˇ te ve baˆ uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ eˬ ga laˇ mehˍ, eˬ te laˇ mehˍ k'oˆ aˇ leh, ngaˬ hui paw leˬ teˇ hpaˍ, meh leˬ teˇ hpaˍ, shaˍ hteˇ lawˇ paˇ teˇ hpaˍ, shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, eˬ dawˇ nyi laˇ te laˇ k'oˆ aˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, oˇ loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ a ve, na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ a ve, a yeˇ maˇ taˍ leh nawˬ hui ca yaw baˬ ve pa taw yawˇ hui dawˇ law chehˇ kaꞈ nawˬ maˇ ga piˇ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ maˇ cawˇ ve dawˇ law kuiˬ g'aꞈ piˇ pa taw chaw oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na tuꞈ hkanˍ kuiˬ hk'aw leuˉ leh k'awꞈ hkanˍ suh tuˬ cawˬ ve pa taw, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ aw. Te piˇ gaˇ ve k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ kaꞈ taˇ leuˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve aˬ, ngaˬ htaꞈ tuˍ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ naˍ manˇ bvuhˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˉ pawˍ k'o yawˇ a shu hpeh leh hpeh tiˇ leh laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ tuˬ ve yawˇ g'a suh tuˬ ve k'oˆ ce shiˍ ve k'o hk'a dehꞈ, ngaˬ hui suh nyi suh haˉ maˇ shiˍ. Paw nyi paw haˉ shiˍ kaꞈ, suh nyi suh haˉ maˇ shiˍ, suh nyi suh yaˇ maˇ shiˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve, hk'aˬ hk'e te htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tiˇ pehˍ laˇ tuˬ ve, peuˬ k'o shehˍ nyiˇ gaˬ k'o k'awꞈ te te la tuˬ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ shiˍ ve. Yaꞈ taw yawˇ maˇ suh shiˍ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ, yawˇ suh ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon naˍ manˇ shehˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ g'a suh tuˬ ve shiˍ ve kaꞈ yawˇ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ tawˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ miˬguiˬ teˇ kaˬ le lo ca maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve kanˉ chi htaꞈ g'a k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi aˬ htoꞈ ma te le. Shehˆ ha hpfuhˇ ve naˍ maˇ kawˆ a ka leh dawˇ hkoˇ leh ca ngeuˍ pfuhˍ piˇ toˆ tehꞈ k'oˆ ve laˇ? Maˇ heˆ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ leh, hk'a peu-eˬ piˇ ve, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve, chi ve htaꞈ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ piˇ ve, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve, chi hk'e le ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, chi hk'e le ve haꞈ ve shaˉ hkiˆ, haꞈ lo diˬ ve shaˉ hkiˆ ehˉ chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma le jaˇ. Maˇ hkawˇ k'o yehˆ yawˇ dehꞈ, yehˆ yawˇ jaˇ. Chi awˬ ma hkawˇ naˉ laˇ g'awˇ k'o nyi ma le jaˇ. A lo piˇ a gaˇ ve, caꞈ piˇ a gaˇ ve, te piˇ a gaˇ ve, hk'aˬ ma te piˇ a kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ hk'aˇ ve, a oˇ shiˍ puiˉ jaˇ ve nyi ma le jaˇ k'awꞈ laˇ k'o lehˬ, peu-eˬ ve yoˬ. K'o awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ chaw nyi ma le jaˇ. Yaˇ miˇ ma chi yawˇ ve naˍ manˇ hoˉ k'aw chi awˬ chaw teˇ g'aˇ teˇ hk'awꞈ kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ ma ma aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ ve ce. Chaw teˇ g'aˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh teˇ hk'awꞈ kanˉ te g'a ve g'aˇ hpfuhˇ ma ma k'oˆ ve pa taw, a shu teˇ co k'oˆ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ dawˆ hkoˇ ve, teˇ maˬ g'aꞈ maˇ teh-o ve yawˇ awˬ pon, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, hk'a peu-eˬ piˇ ve, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o hk'a peu-eˬ piˇ ve mehˍ, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve mehˍ. Haꞈ lo diˬ jaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'a piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ htaˇ, maˇ g'a maˇ cuˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, awˬ caˍ piˇ gaˇ ve chi pa taw, ngaˬ kaꞈ caˍ piˇ-a, yawˇ kaꞈ caˍ piˇ-a, a shu kaꞈ caˍ piˇ-a, caˍ piˇ-a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ chi ma ma awˬ caˇ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi ngaˬ chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a caˍ piˇ yaw sheˍ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a taˇ piˇ yaw sheˍ. Ngaˬ taˇ piˇ gaˇ ve, ngaˬ caˍ piˇ gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ chi ve aꞈ, g'a te piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a la htaˇ, a hkaw-anˬ oˇ ve htaꞈ hk'a g'a yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ manˇ chi hk'e g'a te shehˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw maˇ ca sha. Chi hk'e ve htaꞈ g'a ve yaˇ miˇ ma chaw peuˬ. Chi hk'e ve a hkaw-anˬ g'a htaˇ, teˇ pawˆ teˇ naˍ manˇ teˇ kawˆ hk'a peu-eˬ dawˆ hkuˇ leh hk'a peu-eˬ ngeuˍ pfuhˍ leh shehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, g'a piˇ tuˬ ve, g'a tanˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ htaꞈ mawˬ puiˉ jaˇ ve, a hkoˆ e ca mawˬ puiˉ jaˇ ve naˉ. Hk'aˬ hk'e te k'o, g'a tanˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ja nyi chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te piˇ g'a tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ ve, chi teˇ ceuˬ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le, haꞈ ve pa taw yoˬ. Haꞈ ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le. A ngaˬ ve lawˇ pfuhˍ aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le, ngaˬ mehˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le, ngaˬ ve chaw haˉ aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ, ngaˬ ve yaˇ miˇ haˉ aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le, yawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ mawˬ le. A yawˇ yehˇ chehˇ ve hpfuhˇ maˇ daꞈ-o ve laˇ, yawˇ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ maˇ daꞈ-o ve laˇ, mehˆ yawˇ tcuhˉ ve naˍ liꞈ chi piˍ jaˇ-o ve laˇ, mehˆ k'o yawˇ ciˇ chehˇ ve mawˬ tawˍ sehˍ kehˍ maˇ daꞈ-o ve laˇ, yawˇ g'aꞈ chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ maˇ daꞈ-o ve laˇ. Haꞈ ve chaw k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaꞈ tiꞈ te nyi a leh, te piˇ ve a hkaw anˬ g'aˇ k'o teˇ pawˆ teˇ haꞈ te piˇ ve chi, haꞈ lu diˬ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve shaˉ hkiˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ awˬ chi hk'e te ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ jaˆ nyi a leh, hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve jaˆ nyi a leh te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. Henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi a, haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo te piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ shaˉ ca hkawꞈ laˇ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai. Hteˇ k'o k'o awˬ shaˉ hawˉ jaˇ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ te a ve kanˉ htaꞈ nu ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ htaˇ, miˬguiˬ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ kanˉ chi awˬ lawn g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ piˇ ve, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ dawˇ nyi leh te chehˇ ve chi ve awˬ lawn chi g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve awˬ shaˉ chi maˇ mehˉ ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shaˉ lehˬ maˇ mehˉ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha k'aˉ lehˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw te taˍ ve kanˉ chi a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ g'a ve pa taw, haꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ cawehˬ haꞈ ve mvuhˇ k'aw mvuhˇ ceh haꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma leˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma tu jaˇ ve awˬ hk'aw lo, te gaˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'o, haꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo hkeꞈ tuꞈ paˍ aˉ hk'aw yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ manˇ shehˍ piˇ ve htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ henˇ yuˬ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo haˍ ve g'awˇ ve chaw cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma leˬ leh, nyi ma tu leh, hk'a chiˇ aꞈ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e le. A shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma leˬ leh nyi ma tu chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha piˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha piˇ-oˆ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ luˬ maˇ sheˆ leh, kanˉ te leh hpu shi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ henˇ ve awˬ hk'aw shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. A shaꞈ caˉ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ha lehˬ a k'a a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ponˬ k'ai maˇ g'a-o ve yoˬ law k'o kaꞈ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te ve maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, teˇ maˬ le le htaꞈ hk'a leh te peuˬ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, shu htaꞈ kaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ca te tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ ve, hk'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hpeuꞈ laˇ sheˍ teˇ yanˇ,